Сөс. Бо аътны доо улустан чорудуптар сен. Аът. Волейбол. Аът. Түлүш Тимур, байырдан чедирип каалыңар. Моон-даа соңгаар чедиишкиннерни. Сүлде демдээвис база Тыва Республиканың аъды-оолдары ынчангаш база хөгжүм, база аъттыг шериг. Сарыг-Согал. Куулар Аян, Кызыл. Монгуш Сылдыс, Чадаана. Монгуш Алаш, Каа-Хем кожуун, болду, оон болза октады кончуг аныяк шыырак оолду болза. Сөөлгү үеде болза эң шыырак хүрежип турар. Кежик Отчугаш бо. Улуг акыларның арзылаңнарын болганда октап, дөртче кирип шүүп турар. Дээвин орар, мурнунда халып орар мөге болза, мына май 9-туң хүрежинге болза шүүрлешкен мөге болур бо. Доңгак Арий, Өвүр. Монгуш Сылдыс, город Чадаана. Болду, мына болза чарыштыр октааштың болза чонунче болза. Дижик ап чыдыр, мына май 9-туң хүрежинге шүүрлешкен мөге болур бо. Өвүр бо канчап бааны мындан кандыг-даа таварыштырышкын чүү-даа айтып, чүү-даа бо. Өртке салынган улустуң өтүп алганда. Бо тукта кандыг мөге болдур ол. Ооң онаанда ол бичии ол болза эргелдиг болза, маа элээди болза, машина алган. Монгуш Айдемир бодунуң онаан. Эң нору мөгелер Куулар Ышпас, Чадаана хоорай, Тыва Республиканың Начын мөгези. Монгуш Айдемир бодунуң онаан октааш, дыка долгуну дээп турар мөге болур бо. Долгуну херек улуг, Шарай Владик, Күреңдер. Чонунче болза чигирип алган, чайы дээш калган. Бо болза Эзиниң эң шыырак мөгези база ол. Ам-даа мөгелер чүге шыдаар арар бүткүл. Соян салаан аныяк мөге болур бо. Диоптаанның школачы турар үезинде Куулар Артык болза билир бис. Кончуг улуг дөрт даван өрү кылдыр катай-катай шыктын болза баар. Тыва Республика Кызылдың хүнүнде болза шүүген мөге болур Куулар Артык. Че, Чадаананың шыырак мөгези Сеңги Валерий, база Тыва Республиканың арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек үнүп келди, май 9-туң чемпиону. Май 9-туң чемпиону шак болур бо, келип турар. Чолдак Түлүш Куулар Ышпас. Менде ол кийин ондан көдүрүп алды, жаза-даа. Эдир кончудан ийдээ салдын чер болза, көппей октаар. Ынчаш бады. Че, ынчаар болза, көппей октаар-дыр ам. Кажыкты. Өлеп, тижип чадап тур. Салчак Кая. Бизин Маганак Камас. Шаанда болза. Ол-ла-дыр, көрдүңер ол. Арзылаң мөге Түлүш Сайын-Белек. Монгуш Вячеслав, Сүт-Хөл. Салчак Аян, Кызыл. Кызыл. Моргу. Моргу Шой-Демир, Өвүр. Чадаана хоорайның мөгези. Сүт-Хөл болду. Монгуш Вячеслав Кыдат-оолович бодунуң онаан болза октааштың тукку болган тур. Дөрүшү кыргыздар. Маадыр болза дыл оюн хүндүлээчен кончуг. Бодунуң онаан дыка оожум четкеш, боду болза дыка долгандыр чедип. Көрүкчүлерниң арзылаңы Монгуш Баадыр. Давалай Чингис, Бүрен-Хем, Сат Айдемир, Кызыл. Монгуш Баадыр, көрүкчүлерниң арзылаңы, бодунуң онаан октааш, көрүкчүлер дугуң долгандыр дээш хап берип. Чел аңгы бар, чап бар. Hello. Hello. Ол мөгени көрзүңер, ол тузуп турар. Оо. Ол турар. Ол турар. Ол бичии кижи болза Тыва Республиканың арзылаң мөгези. Эң чараш хирештиг мөгевис Кулар Аяс, Садаан, бодунуң онаан октаан. Шынарын чидирип турар апарган. Ынчангаштың бо мында элээн улуг мөгелер болза, ону элээн онолдап чугаалап, эдиктеп орган бис. Ондар Руслан, Хертек Андрей, Арзылаң мөге, Сүт-Хөл. Тыва күрүнениң Арзылаң мөгези Хертек Андрей болза шөлдейлеп турар-дыр. Ол бистиң байырывыста болза, Куңгуртудан келген мөге болур, Ам Николай, ооң удурланыкчызы Арасан Эрес. Арасан Эрес болза, бо республикада шүүп турар мөге. Ол башта шаңналдыг кол, бир кол коргакчызы ол-дур. Азырал, азырал. Сат Бегзи октаан. Куурак Александр бодунуң онаан октады, я. О, Чаа, айырбас дидир, айырбас дидир, кырган-даа суг, эки дискотекаларывыс деп турар. Куулар Бадыр, Каа-Хем. Начын Чингис, Каа-Хем. Суг бичии улгадып турар-дыр, чиик-чаак машинаны бөгүн чаңгысап турар болза, чанып болур, чаныксавас болза айырбас, дем чугаалап каан мен, силерни кым-даа айтырбас, кым-даа дивес, мында судья болза чок. Аалчызы чалап ужуп турар-дыр кезээ. Бистиң чаңгыс чуртувус база эң шыырак хүрежип чор. Болуп турар, ону эрттирип турар чүве болза, Тываның болза Начын мөгези. Хүрешти болза, сөөлүнде барып болза, тыва хүрешти болза, үнүн артар болган. Ынчангаштың хүндүлүг спортчулар. Хөрек кезээ болза тыпсып тур, бистиң күш-культураның даргазы. Адыш часкаар болза, адыш часкаар, чон. Монгуш Геннадийге. Оон база май 8-те база Тиилелге хүнде база эрткен аът-тыр бо. Байырдан чедирип каалыңар. Чаа, бээр чоокшуладыр туралыңар, чаа. Өөрлериңер манаалыңар. Монгуш Владимирниң бараадын. База Монгуш Геннадий Сендижевичиниң юбилейлиг чылынга тураскааткан аът чарыжының аныяк чүгүрүк аъттарының база бештен эле шаңнай бериңер. Беш дугаар черни база Монгуш Роман Степановичиниң бораадын база шаңнап турар бис. Бээр чоокшулап кел, беш дугаар аът. Улуг Хуралдың хомудалыг палатазының аъды-дыр база аныяк аът. База Монгуш Владимирниң база бораадын база Монгуш Геннадий база шаңнап тур. Аныяк аъттар-дыр. База өөренип, чаа маңнап өөренип турар. Үшкү черни Кызыл кожууннуң Шамбалыг сумузундан Ондар Мараттың доруг аъдын база үшкү черни Монгуш Геннадий шаңнап турар-дыр. Хоорайдан Ондар Тукарның калчан шилги аъдын база ийиги черни Монгуш Геннадий Сендижевич шаңнап турар-дыр. База эрткен аът Монгуш Роман Степановичиниң калдар аъды ол-дур. Шупту шаңналдар акша шаңналдар-биле болду. Бирээден бешке чедир байза алган аъттар болду. Аныяк чүгүрүк аъттар болду. Республикада база бөгүн шыырак ханчып турар аъттар. Байырдан чедирип каалыңар. Улаштыр чоруктуг аъттарывыс. База эрткен аът болду, доруг аът. Сендиң Начынның доруг аъды болду. Бөгүн база ийи дугаар болду. Чаа, беш дугаар маты, бора аътты манаалыңар сес, сукпак малы. Бээр чалап тур бис. Шаңнал алыр-биле. Чаа, ынчаарывыста шаңнап туралы. Чоруктуг аъттар аразынга Сендижевичиниң юбилейлиг чылынга тураскааткан бо чоруктуг аъттар чарыжынга бирээден бешке чедир байза алган аъттарны база шаңнап каалыңар. Кур черден болза Монгуш Мерген Дуңар-ооловичиниң бешки черле кара аъдын шаңнап турар-дыр. Калчан кара аъттыг Монгуш Мергенниң база аъды-дыр. Ам чоруктуг малдарны база эдилеп тудуп турар чүве. Байырдан чедирип тур бис. Дөрттүг Монгуш Геннадий база шаңналды база тудуп турар-дыр. Акша шаңналды. Улуг-Хем кожуундан, Чодураа сумузундан Сеңги Начын Балдан башкының доруг аъдын база шаңнап турар-дыр. Бо база республика чергелиг база чаңгыс эвес-даа база шаңналдар ап, тиилеп турган аът-тыр. Ол Куулар Евгений Дагбыжаевичиниң Чөөн-Хемчиктен Шемилен база доруг аъдын база Монгуш Геннадий база шаңнап турар-дыр. Ынчангаш база сөстү шемижилерге. Бичии богбаны болза база далайга дамчыдып кылдыр белекке болза берип турар-дыр. Ынчангаштың мону болза хүлээп ап көөрүңер болза деп тур бис, дуңмам. Часкаашкыннар, часкаашкыннар. Эр кижиниң сүмези аътта, ынчангаштың болза бо чүгүрүк аъттың кижээге болза, акызынга болза, бодунуң чылгызынга болза, богбаны болза берип турар Куулар Женя Дагбажыкович. Акызын догура хүндүлеп чоруур, молодец, эр кижи сен. Молодец дээр, болза акы кайда чоруур. Эр Четтирдивис, Куулар Женя дуңмам, эр хей. Акыларын ынчаар хүндүлеп чоруур. Чаа. Кара-Сал Эрес боду манаан болза октааш. 737 номерлиг джиптиң шофёрун баштадым. берип турар бис. Силерниң чылгыңарга мындыг кара-кара богалар көвүдеп өзүп турзун дээш йөрээр бис. Чажыг чонувус, эгелээш чонувус, байыр! Четтирдивис, черле мөгейип-тир бис, чараш-тыр. Ам кара-кара чылгыны дугардап барган-дыр бис. Монгуш Геннадий болза, Бодаракка болза, кара боганы болза берип турар-дыр. Чаражын көргерем. Эмдик аътты деп туруп алыр. Бежендей. Кенден Карагат бо. Монгуш Айдемир, Кызыл. Хомуй-оол Алик, Өвүр. Хертек Андрей, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези, бодунуң онаан октаан. База 105 деп УАЗ шофёру болза, баштайгы чаңга чедип кээн деп турар-дыр. 605 номерлиг УАЗ-тың шофёру. Кайда барды мөгелер, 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 чарлаан мөгелер кайда бар? Шөлдүң өг талазында хүрежип турар ийи мөгени дөрт хончу ийип кээр. Шөлдүң өг талазында ийи мөгени дөрт хончу. Салбыштыргаш, дөрт хончу. Эртип турар маргылдаавыс Монгуш Геннадий Сендижаповичтиң болза 40 хардан өрү хол бөмбүүнге болза бирги черни алган Сүт-Хөлдүң командазы, бодунуң акылары мында, эш-өөрү болза база сый-белекти болза сунуксап турар-дыр Монгуш Геннадий Сендижаповичиге. Эзер артык эвес, эзерни берип турар-дыр. Дуңмазынга бо эзер берегоон эзерлер-даа чүдек дейн. Аа, бо-даа. Монгуштуң чылгычыларында черле амырадыр, черле. Чылгычы оолдарның канчалдыр. Монгуш Шалаш, Каа-Хем. Седен Сайдаш, Кызыл. Ийе, чааражыладыр эне. Ола-дырлар сеткилден деп чүве-дир-ле. Ийе, чыып-ла турар оолдарга. Ол Куулар Амырсанаа, Кызыл, ийе, таварышкан-дыр. Седи Сергек Эрзин база бодунуң Кара Алаңгы, Сүт-Хөл. Бо баштайгы тренер башкызы Кумажы Сергей Степановичиге берип тур. Ынчангаш база бо Арзылаң мөгевис Абармидович Кумажык Сергейге. Четтирдивис, Монгуш, улуу-биле. Чаа, мөгелер ам-даа адакталып эгелээри, шыыракталып эгелээри шак-ла мындыг-ла болур чоп. Чедип. Чадаана хоорай, Европалыг болгаш делегейлиг сумо хүрешке чемпиону октааш, девип чоруур. Оо, Кулай Аяс болза бодунуң онаан база көдүртүп ап чоруп тургаш, ам черле улуг делгем шыырак дижик болза, кончуг ажыктыг боор ийин бо. Мундуруптар, дүрген, чараш. Ам-даа сыныш чок, аныяктар аразында хүрежип чоруур Кудар Чивит, Өвүр кожууннуң мөгези. Ооң ылаңында аныяк мөге Кудар Чивит, Топуй-оол Эртине база. Алгашкан-дыр оон-даа, девиин дооскаш. Ондар Өнер Хүлерович, силерни бо трибунаже база чалап тур. Чедип кээр болза, дилеп турар-дыр силерни. Ооржак Айдың мында Сылдыс. Эжен-не бо аныяк мөгевис Топуй-оол Эртине акызы Арзылаң мөгени болза буттааш-ла көдүргештиң болза октады. Бо сыныш чок хүрежип чоруур. Бистиң бо хүрежип турар мөгелерден эң улуг назылыг кижи болза Куулар Чивит болуп турар, шак бо мөгелерниң аразында. Кенден Кызыл. Каган кожууннуң мөгези Кенден Кызыл-Бат база шыырак артызында хүрежирге чедип келди. Шыырактың шыыраа база Шонкоор клубта база өөренип турар, Шонкоор школазында, Улан-Батор хоорайда. Чүгле хүреш өөренип турар-дыр бо, хүннүң-не девип-ле турар. Чаа, Кара-Сал база октадып, бодунуң шыырак онаан Дүрзүжеп Буян дээрге ам эң айыылдыг мөге-дир база. Бо шыырак мөгелерни сөөлгү үеде шупту удаа-дараа октап чор. Чаа, күчүтен мөгевис. Ынаар 40 ажыг харлаанывыс чүве хол-бут сугары-даа берге деп калган чүве ийин бо хүрежи. Шуут ана айыылдыг апарган. А бо улустарның көрдүңерзе, дуур-сынын, эът-ханын, идик-хевиниң чараш деп чүвезин черле шупту кадыксаар идиктиг боор. Дыка-ла чараш апарган чүве хүреш деп чүве сөөлгү үеде. Шаңнал база улгааткан. Шаанда шүүп каарга, чага-хавының иштинге беш акша суп каан боор чүве, Ленин баштыг. Чок болза 10 акша червонец. Ол дээрге 1 көпеек турган оозу экен. Оон соонда. Ой, ол-дур ол! Моңгуш Сылдыстан килгер каш-ла арганы кылыпты, көрдүңер бе? Бай досту шүүлешкен мөге. Эжин шыырак онаан болза, ийи-үш дакпыр арганы кылгаш болза, октады, ол-дур ол. Моңгуш Сылдыс деп бичии аныяк оол-даа май 9-та шүүлешкен. Бо мында черле бо үнүп келген беш парада болза черле шуут-ла кончуг шыырак аныяк чаңгыс дем мөгелер таваржы берип тур черле. Бодунуң шыырак онаан кончуг чараш катай каггаш, октап алды. Эгин. Ооржак Сарган, Улуг-Хем, бодунуң онаан болза октааш, токту болза долганны дээп тур. Болза хоочун мөге-дир бо. Ооржак Саңгыл-оол. Эр кижи-дир че, Ооржак, айырбас-тыр. Айырбас-тыр, формада-дыр силер. Аныяктар-ла хоругдуг чыттырар дээрге база. Монгуш Алаш, Каа-Хем. Кулай Айас, Мөңгүн-Тайга. Күчүтен-даа Монгуш Айас. Черле формада-дыр. Октап калды, чаа. Кончуг чараш. Тренери Куулар Адарның сумо хүрешке холунга тутсуп берди. Чаа, ол Саян Санан болду, ол алган. Монгуш Айас, Каа-Хемниң мөгези. База шыырак удурланыкчызын буттааш октады. Мөңгүн-Тайга мөгези, бодунуң төгүр-сынында улуг, черле дыка шыырак оол чорду бо, көрүп турарымга. Мындыг кижи ховар чүве. Кулай Айас шыырак хүрежип турар. Монгуш Алаш, Тыва күрүнениң начын мөгези, Каа-Хем кожууннуң төлээзи, бодунуң онаан база октааш, чигир боозун чонунче чажага аттар дээш тудуп алгаш халып чорупту. Дүрген алгыржыңар. Кара-Сал Эрес эрткен чылгы 2009 чылдың Наадымның чемпиону болуп, онаан октады. Чаа. Куурак Александр бодунуң онаан ынак аргазы-биле октап алды. Кежик Очкаш, Топчу-оол Эртине. Чаа, ийи мөгениң ийи аай чедир хоочуннашканын барымдаалааш. О, Кыдат-оол Слава. Ну болза онда. Начын мөге Монгуш Начын, Чадаананың мөгези. Аныяк мөгелер ханаган сарааланган чедим бо. Ол ана черле үш буттуг-ла дөмей турар-ла. База 45 харлаарын эртип турар. Монгуш Геннадий база бистиң база Тывада база ам-дыр кончуг солун чүүлдерде болгаштың эң-не кол мындыг кончуг демир Тыва кижиниң СССР-ниң спорт мастери база. Черле, чаа, Монгуш Маадыр бодунуң онаан октаан-дыр. Седи Сергек бодунуң онаан октаан-дыр. Ийе, даянып алды, ам кончаарлап. Ооржак Саңгак, Улуг-Хем, Хертек Андрей, Сүт-Хөл, Арзылаң мөге. Тыва Республиканың Начын мөгези Монгуш Начын биле Топуй-оол. База бир чарлал бар чүве-дир, ындан база Каа-Хем кожууннуң Суг-Бажы суурда хая бажында Аржаан аттыг арат ажыл-агыйның мурнундан акышкылар Салчак Виталий. Монгуш Маадыр, Тыва күрүнениң Арзылаң мөгези, онаан арыг октаан-дыр. Раан айыткан чүүлдерни. Монгуш Аваш! Тыва күрүнениң Начын мөгези, Каа-Хем кожуун. Ой! Туктуң чанында болза тутчуп турар иймеге болза Ооржак Саңгак, Улуг-Хем, Хертек Андрей, Сүт-Хөл, Арзылаң мөге болуп турар-дыр. Девип доозуп турар мөгелер болза Кара-Сал Эрес, 2009 чылдың Наадымының чемпиону. Кенден Карагат, Каа-Хем кожуун, Ильинка сумузу. Монгуш Аяс болза дуңмазын ол-дур ам, Саша октап каан турган болза, чон дораан алгыржыр ийин. Ой, бо канчап барды дээш, кижи бүрүзү бо стол астында шанчып-шунчуп маа туруп бээр. А мынчанмас, улуг акыларын хүндүлеп чоруур, дуңмаларым. Шын чараш арыг хүрежи. Чаа, Кара-Сал Эрес болза бодунуң эжин ам, акызын койнап, хос арга болза октап алды. Че, олам, чевен эрзе, долай эдем туттуп болур. Чаа, Хертек Андрей-биле Ооржак Саңгак-оолду содак-шудаан эрткеш, дөрт кончуже кирип келди. Адыр, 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 ам чаазы. Туруңар. Монгуш Начын. Бодуң олаан. Хондурарга кожоктады. Ол-дур, шыырактарның шыырактары артып калган бо. Девип үнүп олур шын ортузунче Күчүтен мөге Монгуш Аяс, Арзылаң мөге Монгуш Баадыр, Арзылаң мөге Хертек Андрей, Начын мөге Монгуш Начын, Начын мөге Монгуш Алаш, 2009 чылдың Наадымының чемпиону Кара-Сал Эрес. Чымба Салчак силерниң судья столунче чедип кээрин дилеп тур, Чымба Салчакты. Чаа. Тыва күрүнениң күжүтен мөгези Монгуш Аяс бодунуң шыырак онаан аңгылазын болза кончуг кожуун мына каргазы-даа четпишаан октапкаш, чоргаар тукту долгандыр девип чоруп тур. Шета үзүм чигин тутту. Ийе, экизин. Ол че чаштырар дээди, ол хүрежип турар үезинде ол элээн алгыржып каан: «Мында бис, кайда бис, октааш бээр көр, бээр чаш» дээш, ол алгыржыр. Ап чазыр турда, ай-ууй дээрге, кайда-даа баар база билдинмейн баар. Республиканың арзылаң мөгези Монгуш Геннадий Сендижеповичтиң база бөгүн биске ам черле мындыг канчаар аажок улуг подарок кылдыр Каа-Хем кожууннуң, бодунуң чурттап чораан сумузунга база бүдүн Каа-Хем кожууннуң ырак-узак чер четпес хамык пенсионерлери болгаштың ам черле кандыг кижи чок дээр бо. Ол-ла болгай. Там двое есть, вот двое остались. Четыре. Смотрю, пару. Семь. Кара-Сал Эрес. Бодунуң онаан. Дондук Чечен-оолдуң база хүрең аъды. Бо-дур бо, беш аът. Монгуш Геннадий. Бөгүн база аът чарыжының база үш салыы турган че, аныяк аъттар, чоортук аъттар база бо улуг чүүрүк аъттарның бо шаңнал тыртыыр-ла сөөлгү салыы-дыр. 92 аът аразындан база бирээден бешке чедир база байза алган аъттарны база бо-дур. Ынчангаштың база Геннадий Сендижеповичтиң 45 харлаан юбилейинге шаңнал алган аъттарны база, шаңнаптарын база беш-даа черде база Сестерлиг сумузундан база Бии-Хемниң Дондук Чечен-оолдуң база хүрең аъдын база шаңнап тур. Монгуш Геннадий Сендижепович. Акша шаңналы база хүндүлел бижик. Бо болза Дондук Альберт. Дөрткү черде база Ховалыг Дамир база шилги аъдын база Геннадий Монгуш база шаңнап тур. Монгуш Мергенниң калчан каразын база шаңналап тур. Диплом база. Ийиги черде база Бии-Хемниң база Сестерлиг сумузундан Айыы Зухраттың база бора аъдын база шаңналап тур. Ынчангаш база эрткен аът база бо-дур, кыдыында туруп каан бора аът база. База-ла Сестерлигден, Сестерлиг сумузундан Дондук Андрейниң Өпей-ооловичтиң база бора аъды бо-дур, эрткен аът. Шаңналды база Монгуш Геннадий база автомашина «Жигули»-биле шаңнап тур. Буу «Жигули». Шак, бер, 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 бер. Дондук Андрейге чоокшулап келиңер. Дондук Андрейге чедип келиңер. Дондук Андрей Өпей-оолович база 2003 чылда база Наадым чемпиону-дур. Кара аъды база эрткеш база машинаны алган кижи. Ам бо аъды база 7 чыл болгаш база машинаны ап турар-дыр. Байырдан чедирип каалыңар. Тывавыстың база сүлдени үндүрер база аъды болгай, ынчангаштың база. Бажының хей аъды аът, ынчангаштың база. Монгуш Геннадий Сентежевичтиң база. Ахим, Ондар Руслан, Сүт-Хөл, Монгуш Начын, Кызыл, төрүттүне бээр, чедип келген дуңмаларым, чаа. Шаңнал алыры, чаа, кайда баадыңар, мөгелер? Мөгелер, мөгелер, кайда баадыңар? Бо Монгуш Начын кел чыдыр, артканы Сенди Сергей кайда баадың? Ийе. Руслан. Сенди Сергей кайда баадың? Күжүн шенежир апаар деп. Ол 180 арткан дөрт наадымның чемпиону аныяк мөге. Номнан ном чыыр аът чарыжы, мөге хол бөмбүүн база ойнаар, киржир күзелдиг киржикчилерни база Бүрен-Хем чон база силерни чалап турар-дыр бээр. Чедип кээп, эки оюн-тоглааны көргүзериңер-ле. Адыр, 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 адыр. Оожумна алгаш. Шөлдүң ортузунда болза үш арзылаң бир күчүтен болза хүрежип турар-дыр мында. Ийе, Могаан 07 маркалыг «Жигулиниң» дөрт корудакчызы. Монгуш Аяс, Күчүтен мөге, Хертек Андрей, Арзылаң мөге, Монгуш Маадыр, Арзылаң мөге, ам Эрести кежээ оттан мен шөптел анаа чарлап келдим. База Тыва күрүнениң Арзылаң мөгези Кара-Сал Эрес. Черни чардырып, картошказын, капустазын дээштиң. Бо чылдың частың болза, ол хээриң силер чирмиштээкке. Чаа, чүл-ле, чаа, арзан болза, девиин орлар, явышкы. Ынчангаш турар алыштарның хүрежин көөр аас эштиңдир бис. Ол Ынчалдыр көк машинаның ээзи-даа Кара-Сал Эрес алган-дыр, орта, шак ол орта. Чаа! Акызы Хертек Андрей болза бо удаада шүглген, Кара-Сал Эрес болза шүглүшкен-дир. Эргим хүндүлүг чон, чонун болза биске ындыг чараш оюн ойнаанын көргүскен. Эргим хүндүлүг аалчылар келген. Силерге болза Виталий Андреевич. Ооржак Күзелди бо тук чанынга чедип кээп деп тур, эжези. Ооржак Күзелди тук чанынга чедип кээп деп тур. А мен мактаныр эвес, канчаар эвес. Черле ам 40 хүнүңер кандыг эртти хевирлиг-дир, көрүп турарыңарга? Мен бодаарымга ажырбас эртти-ле. Хүреш дугайында чүнү чугаалап болур силер? Хүреш черле хам болду, күштүг чүнген болду. Чаа, туктуп адырар-ла, шупту тукче. Ол черле хам деле көрүп турар. Эдир-эде бо хүрештер эрттерге, аныяк өскенниң черле кадык чаагай амыдыралынга кайы хире улуг роль ойнаар хевирлиг-дир мындыг хүреш, караш черле ачар. Чылан бо хүреш ачар мындыг четтире сайзырап, мынчап чор чон-даа болза. Хей-аъды көдүрлүп бар. Чаа, эртер. Четтирдивис. Бөгүнгү черле Монгуш Геннадийге база чиисвестен Сендижевич чалап. Келгениңер дээш четтирген, орук-суурукче чедип аар. Чаа, моңгула байырлал. Геннадийниң болза 45 харлаан юбилейинге хүреш эки эртти. Мен болза бодумнуң өмээмден болза байыр чедирип, аас-кежикти, кадыкшыл болза артыпка, оон-даа соңгаар күзеп каайн. Прошёл праздник? Праздник прошёл на высшем уровне. В Каа-Хемском районе первый раз показали правительственный конный духовой оркестр, который даже в России нет. И столько много борцов, столько много участников конной скачки. Сборные команды волейбола всего республики приехали. И праздник удался. Мы так считаем, организационный комитет. Хотя бы у нас вода, Каа-Хемская река намного вот превысила свой уровень из-за трудности попадания в село Зубовку. Но тем не менее, народ здесь очень много. Здесь работали все службы. Благодарю им, спасибо им. Служба скорой помощи, МЧС-у, милиции, всем-всем, который организовал вот этот большой праздник. А как насчёт борьбы, что скажете? Как борьба прошла? Интересная, да? Борьба по организационному прошла очень удачно, я так скажу. Потому что мы здесь применили все старые методы, которые мы раньше сами боролись. Мы здесь не применяли те методы, которые вот диктовала руководящие органы Федерации спорта Тувы по борьбе куреш. Но есть такие моменты, которые необходимо изучить и продолжить традиции борьбы, ну, оставить на уровне прошлых лет. Ага, а как насчёт чемпиона, что можете сказать, Борбу Андрея? Насчёт Хертек Андрея могу сказать то, что он очень сильный борец, он арзылаң борец, арзылаң мөге Республики Тыва, обучился в Монголии Шонкор клубе, специально прошёл все подготовки, и он у нас считается самым сильным борцом. И также могу сказать, что у нас исполин борьбы Монгуш Аяс, который участвовал на этих соревнованиях и показал себя очень достойным. Андрей, бо хүреш канчаар эртти, черле ам бо назыныңда база хүрежип келгеш, улуг күчүтенни болуп аруктап тур боор сен аа. Ийе, харын бо хүн улуг хүреш, Тываның арзылаң мөгези Геннадий Монгуштуң 45 харлаан юбилейи. Кончуг дүшкүүрлүг байдалга эртти. Мында шупту республиканың шыырак мөгелери киржип кээн, аныяк-даа, улуг-даа, шупту улуг аттарлыг мөгелер мында четтилеп кээн ынчангаш. Хүреш кончуг улуг деңнелге эрткен ынчангаш. Салыг бүрүзү, онаг бүрүзү, шаандакы ёзу-биле мынчаар, жеребьёвка аайы-биле мынчаар салып тур болгаш, шыырак мөгелер шупту бир дугаар турда-даа тааржы ээп болур. Ынчангаш күчүтен мөгем, Тываның база ховар оглу, ынчангаш мен Аяс Монгушту база бодум хүндүлээр мен. Ындыг биче сеткилдиг акым. Ынчангаш акымны база бөгүн ынчаар октадым. Ынчангаш улуг күчүтен мөгени ынчаар октаар база мээң улуг өөрүнчүг болуп турар. Ол ам төөгүде база кирген чеңген. Ынчангаш бүгү-ле мөгелерге, улуг мөгелерге, аныяк-даа мөгелерге улуг белеткел, тренировкалар моон-даа соңгаар эки белеткениирин күзеп тур мен. Аас-кежикти, кадыкшылды бодум эш-өөрүмге, мөгелерге.